e Grazie. l'ho fatto passare l'ho fatto passare guardo io guardo io guardo io vai un po' così è un problema certo giro vai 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 serpigno vediamo se le ciafana stavolta a zero sta curva grande grande bravo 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 Grazie a tutti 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 Buon anziano, stai parlando di noi? Grazie a tutti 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 Senza gas Grazie a tutti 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 Grazie a tutti